Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! জবাব তোমায় দিতে হবে। জবাব তোমায় দিতে হবে। কৃষকদের উপর আক্রমণ করা হয়েছে সরকার। Bubagra! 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 Chini media friends rokno, chini media kiching songno belai belai khlai hambai marugo. Tini sal, tini 27 tarik, miya phuru je Surumao je counting ni pore dire je chini khachuksa MLA Biswaketu Debbarma no je bini upor je BJP rok je hamla khlaimani, o hamla ni, o jaga je chini MDC je Bidyut Debbarma bo tongo, oboni borokno je attack khlaimani, borokni birudde tini chwng chini Julaibari, 38 Julaibari assembly ni under dire chwng prai tini o 450 ba 500 i arrangement khlai chwng borok khlai tini National Highway o jaga dire chwng tini hohom dohom khlai khlai liha. Jodio omo hai khlai jodi chini borok, jodi omo hai khlai jodi attack ong lai chwng achui tongya, chwng thui tongya, bini bai chwng kwbangma lorai songram khlainai bai chwng tiyar wngjak, bini bai takhuk tei bukhukrok chwng i jaga de tongwi chwng je Julaibari ni ongwi chwng kaisa kok sao je BJP rok jodi, BJP IPFT jodi helmet bahini, je kuno jodi gunda bahini jodi omo hai khlai halai chwng Julaibari santi tongya, Julaibari chwng hot chwng nai bubagrano Tripura ha, Tripura rajyo dire chwng bubagrani hojaino chwng rwi rwnai. Bini bagwi tini o jaga kwbangma phai sokpaijak chini netritwo rok tongo, central ni netritwo rok tongo, tei block level ni netritwo rok tongo, kwbangma TWF ni netritwo rok tongo, ang kaisa kaisa khlai sani thadiya. Chwng jotono tini o jaga dire hohom dohom khlai manha. Bini bagwi tini chwng joto sara Tripura sarokni dire chwng ekta message rwni muchungo je sei jai hok chwng 19 dopha chwng thansa wngwi chini bubagrano chwng 2023 o chwng lorai songram khlai chini bubagrano chwng khomata twi phainai, oboni bagwi chwng ready tongo. Bini bai chwng Julaibari joto sombab chwng BJP IPFT bai chwng mukhamukhi lorai khlaini bagwi chwng tiyar wngjak. Hambai, aswkno korok sai ang matha, aswkno jotono hambai. Khulumkha.